C'était selon toute probabilité celui qui avait contenu les présents réservés aux souliers de cette catégorie. Déjà, l'aube discrète glissait à travers les ténèbres ses lueurs lactées. Bientôt, le sommeil, agité de rêves fantastiques et de visions éblouissantes, allait fuir les paupières enfantines, empressées de s'ouvrir aux belles choses déposées à leurs pieds par la munificence du petit Noël. Il fallait se hâter. L'ami de l'enfance allait être pris en flagrant délit de visibilité, et cela, il ne l'aurait pas voulu pour une couronne de séraphins. Chacun a son orgueil. Celui de cet excellent esprit est d'expédier la besogne qu'on lui confie d'une façon irréprochable et surtout promptement. Jamais il n'a été surpris par le jour. Le flambeau que le bon Dieu lui prête pour guider sa course à travers les ombres, c'est l'étoile qui conduisait autrefois les 3 rois d'Orient à la crèche du Sauveur. Voyant que ses délibérations mentales ne l'amenaient à aucune conclusion satisfaisante, l'envoyé du ciel vers Dieu éleva vers Dieu son pur esprit et sollicita une inspiration. Il eut alors l'intuition du décret divin. Le sac qu'il avait cru vide fut ouvert et son bras s'y plongea jusqu'à l'épaule pour en retirer un petit paquet mystérieux. Alors, les innombrables bibelots qui avaient été primitivement destinés à l'opulente pantoufle furent divisés en 2 lots, et les mandataires muets qui, gisant sur le tapis, réclamaient tacitement leur butin, en reçurent chacun une part égale. Puis, louant le Créateur de son ingénieuse et tendre générosité, le bon petit Noël brisa le cachet de l'enveloppe énigmatique dont il avait deviné le contenu précieux. Aussitôt, une poudre dorée s'échappant de ses doigts tomba dans la sandale de peluche, puis dans le misérable sabot. Tout ce qui restait d'ombre dans la pièce s'évanouit devant le poudroiement irisé de cette poussière merveilleuse, mettant partout des rayonnements. La fillette rose blottie dans la profondeur des coussins en devint toute resplendissante, et l'ange pâle qui dormait à côté s'anima, se transforma tout à coup sous le feu des reflets magiques. Un sang nouveau sembla s'infiltrer dans ses veines et colorer d'incarnat les lys de ses joues. La vie refleurissait en cette frêle créature. Le petit Noël s'était envolé sans bruit. 2 voix enfantines éclatèrent ensemble comme un délicieux chant d'oiseaux emplissant le vaste palais d'échos inconnus. En même temps, une mère folle de joie accourait, élevait dans ses bras son enfant ravivé et s'écriait en la pressant passionnément sur son cœur « Ma prière est exaucée, soyez bénis, Seigneur, qui donne aux pauvres prêts à Dieu, dit en touchant enseignement. » Dans le cas actuel, le tout-puissant débiteur avait royalement soldé sa dette, rendant un trésor pour une obole, une vie chère pour un abri donné à l'orphelin. Le partage avait été judicieusement fait par le délégué de la Providence. Les 2 souliers sans distinction d'élégance ou de difformité avaient été surchargés de bonbons et de jouets. Tout cela était merveille et nouveauté pour la naïve propriétaire du vilain soulier. La veille, dans le tumulte d'une grande rue, un groupe de passants l'avait séparée de sa mère. Voulant la rejoindre et courant en tous sens, la pauvre mignonne se perdit. Alors lasse et désolée, elle s'arrêta et se mit à sangloter dans son châle, murmurant tout bas l'appel qu'elle avait longtemps répété avec des cris déchirants. « Maman, maman » soupirait-elle comme une invocation, tandis que son petit cœur éclatait. Soudain, elle sentit que l'on abaissait doucement ses mains. Une grande dame, toute enveloppée de fourrure, penchée vers elle, lui demandait tendrement « Mais pourquoi pleures-tu, mon enfant ?» Cette belle femme douce et triste l'avait fait monter dans une superbe voiture et l'avait emmenée en un palais éblouissant, où la pauvresse fut choyée, dorlotée, à un tel point que le souvenir de son malheur en devint moins cuisant. Elle avait aussi trouvé sous le toit hospitalier de sa bienfaitrice un ange consolateur. C'était une enfant frêle, avec de grands yeux pensifs, où il y avait quelque chose de profond et de serein qui étonnait en la subjuguant, la simple fillette.
La belle dame contemplait avec attendrissement ces deux gracieuses créatures, s'observant avec curiosité et causant en leur langage d'oiseaux. Elle vint se mettre à genoux près du joli groupe, et ses yeux tout pleins de larmes, allant de l'une à l'autre, semblaient les comparer. « Que je serais heureuse !» répétait-elle. « Que je serais heureuse !» Prenant entre ses mains la tête angélique de sa fille et la baisant avec tendresse. « Prie le bon Dieu avec moi qu'il te fasse ressembler à cette chère petite, lui dit-elle. Les âmes innocentes s'entendent bien entre elles, les deux bébés devinrent bientôt les plus grandes amies du monde. L'une essuyait les larmes de l'autre qui finissait par sourire aux caresses de sa douce protectrice. Quand sa belle amie mit sa précieuse pantoufle sur le foyer, la pauvre enfant perdue l'imita naïvement, et les compagnes gentilles à ravir dans leur posture d'ange, joignirent les mains et prièrent ensemble le petit Noël de s'en souvenir. Comme on l'a vu, leurs vœux furent accomplis. Après avoir curieusement parcouru, scruté et exploré le logis magnifique qu'elle occupait depuis la veille, la grosse fillette s'orna sans rien dire de tous les présents qui avaient plu dans son sabot, jeta de travers sur ses épaules le vestige fané qu'elle appelait son châle, posa sur le buisson inextricable de ses boucles un bonnet de laine et se présenta ainsi équipée devant un grand laquais qui se tenait debout devant l'antichambre. « Je veux voir maman !» déclara-t-elle en levant vers lui sa figure ingénue. « Où demeure-t-elle, ta mère ?» demanda le laquais ironique sans se déranger. « Je trouverai bien. Ouvrez-moi seulement cette grande porte. » Le serviteur galonné se mit à rire en analysant le bizarre accoutrement de son interlocutrice. Elle le regardait avec ses grands yeux naïfs et attendait. Quand à la fin, il se décida à ouvrir les deux énormes battants de la porte massive, elle se retourna une dernière fois vers sa compagne, lui sourit doucement en manière d'adieu, et serrant plus fortement ses trésors pour ne pas les perdre en route, elle partit en courant. C'est alors que le petit sabot se remit à patauger en expert, et que les polichinelles et les poupées étroitement emprisonnées entre ses bras eurent leurs cheveux joliment ébouriffés par les collisions diverses qu'ils subirent avec les passants, les poteaux de réverbère, que sais-je encore. Et ma foi, tout était pour le mieux. Ces personnalités élégantes, en leur mise irréprochable, se fussent trouvées bien dépaysées dans le logis où les conduisait leur petite maîtresse. L'emmêlement de leurs chevelures et les menus avaries que reçurent leurs toilettes pendant le trajet les firent accueillir comme de la famille chez leurs nouveaux hôtes. Après une très longue course, notre amie s'arrêta devant une bicoque et frappa la porte du pied en appelant sa mère. Elle tomba dans les bras de celle-ci, toute bourrée de ses cadeaux, cherchant à les garantir jusque dans la chaleur de l'étreinte maternelle. Aux questions empressées « D'où viens-tu, cher enfant ? Qu'as-tu fait ? Où as-tu passé la nuit ?» La fillette ne répondait rien. Elle exhibait à ses petits frères son riche butin, ses yeux brillants du plaisir de se retrouver dans la misère et l'intimité de sa cahute. La rentrée de la chère absente avec son attrayant cortège chassa le laid fantôme du désespoir qui était venu s'asseoir au foyer. La mère, ravivée, berçant longuement entre ses bras le bébé retrouvé, oublia toutes les angoisses des dernières heures. Le bonheur qui n'attendait que ce signal éclata dans la masure un instant assombri, car le petit Noël avait aussi passé là, jetant dans les sabots la semence d'or qui donne la paix du cœur, l'insouciance heureuse et la fraîcheur colorée d'une vigoureuse jeunesse. Pour récompenser la charité d'une mère, Dieu avait donc mis dans un palais le don inestimable qu'il réserve à ses amis les pauvres. Il y avait déposé le rare bien, l'unique trésor en cette vallée de larmes.